Hello viewers khan, aji ghor olop banai kena apni khan ke kam kuri thaka dikhai dibo. Moi poila apni khan ke updates kuri dise, enaka la dukh te ase aro enaka kam kuri kena ase. Aro moi laga nije laga bujna aro nije laga, moi la hajira puisa para kam kuri ase ghor koina apni khan ke koa time te. Koi business karne tamul bi lagai aro pan bi lagai na. Sob bi dawai ase, sob bi nohoa cheez ase. Kobo koile tu painkiller moikhan khai aro ki laga medicine hoile bi tate drugs mix nokura eku bi nai. Hoile bi over kha aro over use kura etu hi bishi sobse letera tu etu ase. Hoile bi etu tamul tu medicine ase koa nohoi. Hoile bi etu tamul bi moikhan etu ghor itya moi ghor banai ase, tate rong lagabo karne bi etu te tamul tu rong banai kena etu hi lagai. To etu karne bika la kotha koa ase, negative sense te dusra la bhabna nokuribi koina apni khan ke etu clarification bi di ase. To ghor banabole bishi dukh pai kena ase ajikali. Dusra laga ki ki ase koile tu, enaka dukh pai kena ase, olop help dibi koina kunuba ke nohoile bi enaka charity banabo la ase. Etu la bi nohoi, nije laga hisab te, nije kiman pare etu hisab te kam kura hua karne tu apni khan ke motob mangi bole bi napare. Apni khan ke motob manga tu pray kura ke hi motob kuribi, kile bhal jiban thakibo karne. Ekdam khushi pai kena thakise koile tu sob tu kam ena success hoi, etu karne apni khan ke morom pra apni khan ke pray kura ke hi motob kuribi koina etu janai di ase. Itya ghor kina banai kena ase aro kot jaga te pongchi kena ase, apni khan ke poila updates kuri dise. Aro itya tu middle jaga te itya apni khan dikhi ase, itya moi la sathi duita moi ke help kuribole ahishe, tai duijun itya olop side side te na, auto kone kone pura lepai kena ahishe. Aro etu laga line ekta wala itya plaster di thaka etu opor te tu tokta param pra ekta room uthai dibo, etu karne plan kuri ase. Aro etu laga side te apni khan dikhi ase, tate tu etu la side te tu khali enaka olop uthai kena tate tina mari dibo koina moi laga plan tu enaka ase. To etu ending khatam hua piche te etu la video apni khan ke bhal pra updates kuri dibo. Enaka start kura laga ase, enaka khatam hoise, etu pra help kurise koina kiman jun pra puisa pra tu 1 toka bi dia kun bi nai, hoile bi kam kuribo karne bishi jun ahishe, tai khan laga pura video aro etu photo tu capture kuri na ase, etu khan bi apni khan ke dikhai di ase. To aji laga moi la kam aro moi AK Naga Vlog tu kot te jai ase na, aji tu contents bi dikha nai koina nokobo karne apni khan ke etu update tu itya di di ase. Itya tu kam kina kuri ase, olop slide video apni khan ke dikhai dibo. Okay, 6 PM already, hoile bi kam tu hua nai. Aji din bhor etu nurse bana ke ekdam dukh pai ase. Etu ghor la opor para lua la ase, etu moi la ghor ase, aro etu choka ase, kitchen, aro itya temporary karne etu te yate choka karne banai kena ase. To etu after completed, etu room khatam hua piche te yate choka loi lobo. Aro yate forefather laga yate ki ki saman khan, dhan khundi bola aro etu sukai dibo laga ki ki etu karne aro khuri laga camp karne banaise. Aro etu la ghor opor para saise koile yate church ekdam bhal dikhi ase. Etu moi khan laga church ase. Ekdam dur ase. To etu moi la daddy ase, baba ase, tai yate bura bi hoi jaise. Tai kiman life khushi pai kena thakibo etu time te, tai bi khushi pai kena comfortable buhibo karne tai ke bi ekdam pray kuri kena thaki ase. Ama bi ase. To moi la maiki bi ase, moi khan char joni ase etia. To room tu yate charta ase. Oto etu side te moikhan dikhi thaka etu tu common room ase. Aro ekta moi duijun la room ase, etu piche te tai duijun room karne, aro etu wala tu guest room karne lobo. Kon ahile bi tai khan ghumabole. Aro etia opor te uthai dibo koa tate tu by chance kali pusung na bacha khan kiman jonom hobo ki jane tate. Aro room ki ki napai na thake karne, aro piche te ki ki guest ahise koile bi, ki ki kam thakile bi, ena koina room tu sob milai kena six, cheta room thakibo. To kina banabo, ending tak tu capture kuribole try kuribo. Okay, etu gahori tu after completed, etu ghor construction khatam hoise koile etu khabo lagibo. Aro please subscribe kuri dibi, moi la hard work tu apni khan video ko hodai dikhi thakise. To viewers khan, moi la hard work apni khan dikhi thakise, aro moi la kam kura tu apni khan ke dikhi ase. Etu tu apni khan ke bi enaka kuribi koina challenge kuribo karne, bia line te nohoi de, hoile bi enaka kam kurile hi ama khan comfortable pabo koina dikhai thaka ase. To aji bi ekta ghor banai ase moi. Ama khan la family aste aste dangor hoise, please aro bi kiman jun subscribe nokuri kena ase, please do subscribe, moi ke support kuribi. Moi la hard work moi show out kuribole, aro etu photani la line te nohoile bi apni khan ke bhal pra enaka ekjun ekjun karne kam kuribole, support kuribole, aro ekjun ekjun ke yat thakibo karne, aro apni khan bi enaka kam kurile tu ekdam comfortable pabo. Government service tu chari dibi na, government service ekla pra ama khan thakibole napare, nijor la hard work bi thakibo lage. To moi bishi hard work ase koa nohoi, aro moi bhal ase koa nohoi, hoile bi apni khan ke challenge kura aro apni khan ke enaka la situation te ase koina updates kuri dibole etia olop apni khan ke video olop dikhai di ase koina etu bi janai di ase. Chalo, next video karne please subscribe kuri dibi aro like share kuri dibi, aro ama khan la family tu aste aste enaka dangor hoi kena big family hoi jabo de koina etu biswas, aro next video karne rukhi thakibi koina etu end off kuri ase. Bye bye, see you next video.